السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، صدق وعده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engka maneng mopi ko ritu nawereng pappinyameng makkotoparo teppe mattulengkeng, iya engkai tattaneng ri lalenna watakkaleta, sehingga engkaki pada ringengi iyaro latto aleta untuk risekiwi bola malebbinna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iye subu mabbarakkae. Mamuarei sininna passompa engkai pura ipakkedde, engkai pole tu natarima mampui Puang Allahu Ta'ala nasibawai appalang malliccu-liccu. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allahu Ta'ala napancajiwi malaika'e, napancajiwi rupa tauwe, napancajiwi bangsa jingnge nennia olokolo'e, makkotoparo taneng-tanengnge, tiada lain hanyalah untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika'e ipancajiwi semata-mata untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun dengan manusia, jin, dan makhluk yang lainnya. Jadi, tanniami tu bawang rupa tauwe massompa, tanniami tu bawang malaika'e isuro massompa, tanniami bawang jingnge isuro massompa, bahkan olokolo'e to isuro toi massompa. Naiyakia pada laingngi carana massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo engka mato de naturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Pole ri seddie egana napancaji Puang Allah Ta'ala, sala seuwanna ko ritu temmaka tedde'na ulunna, iya engkai pura dicap, nennia engka memenni stempelna makkeda lise'na rapai, iyanaritu bangsa jingnge sebagian. Sininna masalah Nabi yang engka mase ri Puang Allah Ta'ala. Na iya tona mancaji musu utamata iya rupa tauwe bali mannessa-nessata. Maga nasaba iyana bangsa jingnge, setangnge, iblis, nasaba engkana naissengngi alena. Dia sudah telah mengetahui dirinya bahwa kami ini, bangsa iblis ini adalah penghuni neraka sudah pasti dan sudah ditentukan oleh Allah. Oleh karena itu, dia mati-matian engkai simata godaki, wedding ammani engkai nawa sibawa muttama ri lalenna naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Sininna masalah malebbi yang kera maseri Puang Allah Ta'ala. Nah, bagaimana cara jin ini menggoda manusia? Pekkogi carana iblis e, setangnge, narekko bahasa orang syaitan. Pekkogi carana setangnge, engkai ko ritu napakabelimpiri rupa tauwe. Bisa kita lihat firman Allah dalam surah Al-A'raf, surah ke-7, juz ke-8, ayat ke-16 sampai 17, halaman 152, bagian kiri atas. Narampengki Puang Allah Ta'ala, pekkogi carana iye jingnge yarega setangnge pangaruiki onrong melona meloki sibawa muttama ri naraka. Ri lalenna surah Al-A'raf ayat 16, napoadai jingnge lao ri Puang Allah Ta'ala, "Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim." Aga naseng jingnge, aga naseng setangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana isuro messu pole ri suruga. Karena jin itu dilemparkan keluar dari surga, mappebali bangsa jingnge, Nasaba engkaku naseng Puang purana itelle, saya sudah dipastikan menjadi penghuni neraka. Aga lanjutanna aya'e, "Tsumma la'atiyannahum min ba'di aydihim wa min syamalihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim." Nasengnge jingnge akan saya goda mereka, ugodai ana' eppona Adam. Pole tega nagoda ana' eppona Adam? Engkai koritu pole ko yolo. Pole nagoda pole yoloki. Pole si nagoda pole yoloki, de'na gampang, masalah matedde teppe'e. Nacoba si godaki pole imonri. Nagoda pole imonriki, de'si nagampang. Nacoba si goda pole kanakki. Nagoda pole kanakki, de'si nagampang. Nagoda pole kiriki. Ponconna ada eppa sulapa, eppa penjuru angin. Cara setan itu menggoda kita, bagaimana caranya sehingga kita ini anak cucu Adam bisa mengikuti jejaknya untuk memasuki neraka secara bersama-sama. Iyanatu jingnge to gaga pokok de putus asa. Sehingga dalam satu riwayat makkeda iyaro jingnge engka to wettunna malapor pasukanna. Engka wettunna malapor pasukanna, akko engka berhasil goda seddi rupa tau, jokkani mappisseng. Ko ponggawana, saya berhasil menggoda si fulan. Saya berhasil membuat si fulan tidak jadi beramal soleh. Sukses ka naseng mebbu'i ibaco misalna umpamana, de'na sempajang, nallupaini akhiratna. Narekko de'si pale nasanggup, gagalni, engkani rinoko-noko ri punggawana. Adapun kalau dia sukses, iwerengngi jabatan ri punggawana, ipenre'i bintanna. Pada muto rupa tau, iwerengngi hadiah. Na iya narekko misalna gagalni kiri kanan depan belakang, akkoni monri pusing sitengah kalilingnge, jingnge, makanya beko bicara. Natafsiri anre gurutta sisanna makkedai, yang dimaksud dengan digoda dari depan, iyanaritu jingnge nagodaki nasibawai lino. Jadi, jin itu mengiming-imingi kita dengan keindahan dan kemewahan dunia. Tacoba ditandang lampu ke sedih selletta saisa. Aga kira-kira patakkalupa ri Puang Allah Ta'ala? Tiada lain dan tak salah iyanaritu nasaba engkana riasengnge lino. Dan apa isi dunia itu? Godaan setan yang digunakan dalam dunia, apa, tellu pasal, tiga ta. Yang pertama wanita, yang kedua tahta, yang ketiga harta. Ini tu tellu. Ini tellu penting pakabiling-biling tauwe. Karena wanita manusia bisa rusak imannya. Karena wanita manusia bisa rusak akidahnya. Karena wanita manusia bisa lupa hak-hak Tuhannya. Nasabari makkunrai takkalupa seddi rupa tau lao ri puanna, maga nasaba memang ini carana iblis, senjatana iblis. Senjatana. Kalau dia tidak bisa menggoda lelaki dengan wanita, nasaba memang ahli ibadah umpamana pada-pada kallolona uwamase, lise masigi, ya engkai, itu engkai. Gagalni, maka dia punggawana coba ganti, ganti paketnya, ganti senjatana. Pada menteri polisi narekko cabut pistolnya, ala berenge. Ganti. Naganti sibawa tahta. Aja namassempajang. Aro bali ulama de nengka tacappa inge'na ko masigi. Sogi tu. Naseng iyo ni cucu matu. De nassempajang male nasaba digoda-goda dengan harta. Iyaro iblis mabbici, mabbici, makkedai, "Pojomo suju, rogi-rogi suju, de moto pole sogi e, aro yanu e, apa pun ini jama e, sogi, podomu mello doang." Malekko ni matti mappala, ti mappala, de natarima dong Puang Allah Ta'ala, aro yanu, de nakanello doang e, sogi, mappikkiri e, cucu moto naseng. Sehingga dengan godaan ini, na de nassempajang, de nassikkiri, mabelai Puang Allah Ta'ala. Kalau gagal, umpamana gagal si nasaba napengaruhi rupa tau nasabawai harta, nabici si makkeda ganti. Capui senna berrengnge, ambakengngi basoka. Ya, lompo-lompoi. Ambakengngi basoka. Aga sinambakengngi tahta. Ita lo nasengngi bali bola mo. Monroi matinro maga, lino moto najama naseng, jaji moto jama-jamanna, de moto jokka masigi maga, de nato nappuasa, menre moto pangka'na. Mappikkiri si atanna, atanna Puang Allah Ta'ala, mappikkiri sana pun ada mamettungang moto ji. Ako nasa jokkaki massempajang, lalu bawa si wettui. Ya. Jokkaki masigi e pale ai, lalu bawa si wettui. Sia-sia si wettui, olo engka ripake, wedding penre-penre i pangka'e umpamana, wedding penre-penre i abbatirengnge, wedding kasi-kasi asengnge, ai. Laba si nasaba sempajang. Ada tu juga gunana sempajangnya, Pak. To pole masigi e, de to gaga ita to pole masigi e makkaloppo dille sebolana. Magi pakkita mataung. Nasaba rogi-rogi ki massempajang, Ustaz. Depa gaga wita iya mappammula kana sebiccu, depa gaga to wita jokka masigi e mattiwi sujjadang, lesu matu tiwi ulawo. De memang gaga ko pakkita mataung. Ini cara iblis. Jadi tellu senjata, wanita, harta, tahta. Tellu. Iyana mabiasa ladde pakkapilih-pilih. Gara-gara dunia kita rela pergi pagi pulang petang, peras keringat banting tulang. Halal haram yala maneng. Nasaba lino belo-belona tu senjatana iblis. Capaki. Kammana matu najennaki pelluru na de sedding aleta. Namusuki matteru. Pura si matu linoe de mampang, akhirat si, makkeda pajari massempajang nabiciki si. Iyaro lagi neraka, dena tentu, sedangkan lino naseng monroi ji. Suruga lagi naseng belum pasti, sedangkan dunia sudah engkau rasakan, aga pira pikkiri kalau de gaga pajari jamai. Napikkiri-pikkiriki si naseng sicoba to, aja na jadi puasa, ibu-ibu bawang adewe. Sappani warung remang-remang, tabbukai si ucukku, tabbuka si polo, tamani manre. Mage nagale pengaruhna iblis. Gagali pale akue, luppe si. Tega yaseng aimanihim wa an syama'ilihim. Natafsir to pandita makkeda iyaro kananne aimanihim berlambangkan dengan kebaikan. Nahala-halaiki jama decengnge, itu tu mega. Meloki massidekka matu, apa kasi mabbici makkeda aja na mega na cedde'na. Pak naseng lo tu wajar. Ya. Nahala-halaiki. Loki jokka masigi ipasang, talukku ipasang, bukan makkeda, aja na jokka. Mateppo-teppo, onna oni puraki mata sebbe. Masa loki jokka istirahat dulu. Apa tu? Tuli nacaloki, nacaloki iblis. Dia pakai dengan lemah lembut, pekko bicarana natipuki, wedding kalewa sibawa tama. Sedangkan to massempajang nacalomo, takabbereni matu, nabiciki si. Makkeda, "Ih, engka tu koro takkojummu," atau makkeda, "Kiro songkomu." Sehingga iyaro pikiran aku songkona, makkeda, "Ih, makessi-kessi maka songkoku bai." Yarega makkeda, "Perhatikan terus ri munri." Sehingga otakna, pikiranna dia sudah fokus di mana pun kita berada. Umpamana pale gagal si, nahalai di jama deceng, ikalai. Akko si kiritta, aga kiritta melambangkan keburukan, simata malomo mettoi hai jama, narekko deceng melli jama, pokokna narekke-rekkeki tu iblis. Umpamana ada loki jokka masigi, pettuni sandalatta, loki jokka masigi puraki majjenne, tiba-tiba loki sittai, loki sijambang, na biasa apa tu? Purani majjenne, wih, peddi patu bubuai. Jokkaki sijambang, ternyata dengan jalan itu de jokka masigi, berhasil iblis. Mega carana. Loki pale matu massidekka mabbettu sibawa motoroe, loki massidekka matu tette sidi e, nahala-halaiki. Nasaba magai de metto gaga lewa sibattama. E metto jancinna. Ana appona Adam melo urenreng, nasaba agai Nabi Adam nassabari ipessuka pole suruga. Oleh karena itu, anak cucu Adam sebagai onrona nappallessuri balas dendamna iblis. Jadi mana? Bangsana tuli mateppe ri Puang Allah Ta'ala, makkeda massahala memenni. Iya. Makkeda ko bala bisa aja nunggu deh tuli nassempajang, aja nunggu bala tuli nappuasa, apa memang anggota itu, itu cukup mesti musaffa. Narekko minta pura majjenne, joko ko magatti garu-garu kuncin supaya mettu si, bata benena majjenne si. Apa tu? Jokka matu masigi umpamana, massempajang subuh, engka to maccue. Jadi namo tu masigi engka to setang. Tania tu sole masigi engka setang, namu ko masigi engka to setang. Loki mita buktina kita, narekko umpamana ko subui, na biasa tu ko subui pura sempajang, maksudnya ceramah, iya, apa matinro, nagaru-garu matai, malah si bulu-bulu malah itu nagaru-garu matai, nanina bobo ki, nina bobo, tu kemana? De yangkalinga ceramah, wedding amani de to sadar ini rupa tau. Itu cakado-kado, cappu tau lise'na masigi, engka mopi matinro, pas mellaki, jadi datang ke masigi apa ni? Ale, setang yang tigaru-garu, setang. Tudang jadi masigi e, makate poncitta, makate. Pokokna ko ceramah, 3 menit macceramah tenangka sijang. Apalagi ko yang macceramah, jadi mana jokka makkeda malampe ceramah, aja jokka. Misseng memang. Magai setang maneng yang dipappagali-gali, nasaba meloi mewaki sibawa muttama ranaka. Namanessa-nessa tu napura Puang Allah Ta'ala. Makkeda, iyamitu lalenna iblis, nasaba meloi genreng manengki. Oleki contoh, kira-kira narekko naponis misalna pemerintahta makkeda si A itu sudah mattentui mannessani lise'na matu penjara sikue, dan tanggal sekian dia sudah mendapat siksaan sekian, otomatis makkasu-asu itu sappa mega dia sibalik tama. Caleku mi je naseng, tidak seru, sappai CE, sappai anggota. Onna-onna pura rampena narekko muttama neraka, menreni matu punggawana makkeda, mapproklamasi ni. Makkeda, "Nime suruh ko biasa maccerika, tigora-tigora ulamae, tigora-tigora nabie, surona Puang Allah Ta'ala, sempajangki, as-shalah, saum, appuasaki, wa zakah, assekkeki, wa sadaqah, assidekkaki." Na iya kena tuli muturusi ka magai makkukue. Berhasil na. Icallani sibawa. Iya. Nasaba itu iblis, nakala teppekki sitonget-tongenna. Sejarahna iblis itu narekko meloki pakkulingi pemeng nakala teppekki. Idi rupa tau sagi-sagi teppetta iblis. 10.000 tahun dikatakan ada mengatakan 1.000 tahun, engka mengatakan 10.000 tahun, ipaturun ko lino bunga-bunga, diturunkan di muka bumi, tidak ada sejengkal tanah pun yang tidak pernah dia tempati bersujud kepada Allah. Onro, onro teppena iblis riolo, riolo. Nasaba makkuro carana massompa, ipenre, ipenre. Langi pertama komui, de'gaga onrong namuni sijakka na de' nengka napake massempajang, massompa. Ipenre, ipenre gangka mancaji imanna malaikae. Elenni kita al-muqarrabun, to ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Inaro peddiri atinna nasaba ettana massompa, yalenni pangka umpamana makkukue anggaplah bintang lima, jenderal ni, na tiba-tiba Puang Allah Ta'ala napancaji Nabi Adam, baru-baru napancaji ampe suro iblis suju ko Nabi Adam. Makkeda iblis, aga topa usujuki Nabi Adam ni? Nasilolona ipancaji, sedangkan iya mega ladde napassompaku ye. Pengabdian saya sudah terlalu banyak, bahkan purana mancaji imanna malaikae. Nabi Adam silolona tepo. Kemudian yang kedua, Nabi Adam pole ko tanae, sedangkan iya pole ko apie. Nabi Adam pole ko matunae, mariawa ya lejja-lejja. Iya naseng api. De napantas usujuki Nabi Adam, cia suju. Iya nasaba ripessu. Jadi narekko engka to matanre atinna, ai anggotana itu massempajang, ai massempajang, massempajang, nappa makku mita tajang, iya, siaga pulo to macuaka daripada usul ka massempajang. Tabici makkeda, oh, anggota keppana itu sih. Niga katellu, Ustaz? Qarun. Keduana Fir'aun. Kemana? Berarti keppana itu. Isuro mappuasa, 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 jadi saru. Kalau Yesus manre, ikut mudiki macam-macam, manyawa ki jokka maddare, manyawa ki makempe kaluku. Makkeda madosa ki, dosa, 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 aga to missengi dosa. Na kurang mau paje manre. Anggotana iblis e. Tapi cibawa ni makkeda iye, engka to anggota matu, cibawa ki iblis. Tanre ati. Nigi-nigi matanre atinna, simata melo cai kala, nah, itu anggotana tu itu. Napoji mappangewang, mawakko laluanna ti mabbusa-busa, elo ti mappangewang, nah, ini anggotana itu. Ko parellu tanre tu anggotana. Tu mappa narekko de natoba, massarasa ki tu sapuri pala, icappana ko tongetta male, nasaba ampe-ampena iblis ya, balu-balunna iblis jelli. Sino masalah malebbi engka ri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya kapang dia yolo ada siparengngerangeng, nasaba wettu kita sikita pada rewenni tajama pemeng urusan linota, naiyakia tengngerangi parentana Puang Allah Ta'ala. Narekko narapi tabali pangollinna Puatta, nasaba iwedding amani na mabbarakka jama-jamatta, mabbarakka dalleta, mabbarakka umurutta, makkotoparo sehaki wal afiyah, salamaki ri lino, makkotoparo salamaki ri akhirat, muttamaki ri surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin. Makanya lokasi yang ada pererana, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.